Tsis txawj hais lawv hais ntau ntau ntev ntev, tsis txawj hais. Kuv yeej hais puas tag. Tshuav li cas? Ua laus dawb hau tis cos tam siab. Tu siab no mas, txhob tu siab. Tas xuab ko lawv ua khi ua zoo ntswg zoo, los ntswg zoo no mas. Tes ob tug mas tsis ua tu. Cov muaj li tas ne, cov pes tas muaj li tas, coj li pob tw os. Cov tsis le. Lawv cov laus lawv tias yog cov khi yus tsis coj yus muab hle os khuam tej tawb. Nco qab, yog tseem cab luag li, yooj yim dab tsi. Lub mam thiab.